Thaitam na bere. Kokborok tolele. এই ব্যাপারে আমাদের প্রেসিডেন্ট অগর দেববর্মা। Tini chwng press meet khaima khai, tini governor bai chwng khorokbrwi deputation no thangkha 12ta o. Malai laikha, malai lai chwng chini main dabi hwnkhe ADC amchaino Tipra ha khainani, statehood khainani. Tamni bagwi hwnmani chwng tini bono direct no saka je o Tiprasa dopha salsa zero point o phainai. Bono oboni yakni yokna bagwi obo chwng identity crisis ni bagwi ADC amchaino chwng statehood naio. Obo wansani birodhi buya, kuno Indian ni birodhi buya, Bharat bai kakna naima buya. Chwng abo tini bono clear saka. Sama ulo chwng bono saka je naidi sir, 41 o jephuru Raipur danga nango, Hindu Muslim, aphuru chini Maharaja, chini Hindu rokno khaklabo bamwi yachakgwi jaga rwkha. Abo simiya 46 o Noakhali danga nangphuru bo Hindu Muslim, aphuru bo chwng borokno jaga rwkha chini Maharaja. Jaga rwmani yagulo manobik halok ni bagwi chwng rwkha. Chwng to chini Maharaj to belai khairoknai gwnang, bo hai khairoknai kwrwi. Moni bagwi chwng tabuk nuhaya wng thangkha chini hao no. Aboni bagwi chwng tabuk Tipraland sano. Tai kaisa sir, chini oro phaikha purbo Pakistani, tabukni Bangladesh ni. Sir, India to Tipra simi India ya. O je poja tangwi Tipra rajyo, Tipra saichung hornani, sir, nwng sa. Chwng saichung tangwi hornani, chwng no satai kwrwi ya India government no, je obono bagdi 29 state o bagwi maya khai, bagwi twlangya khai, chwngno ADC no alada amchai rwdi. Tipra ha khai rwdi. Hwnkhe abo chwng tei teisa saka phokno. Sir, abo wngya wngya khe chwng last of the India government no chwng sanai je India government, you should apply your atom bomb. Kill us within few minutes. Abtwi khe chwng saka bono, tini direct saka. Bo ao, thik no nong obo. Tangwi no saichung horna ba. Abo hai chwng saka tini bono, Rajyopal no. Aboni bagwi no tabuk, tamoni bagwi himale ang tini oro sana muchungo. Chini Tiprasa rokno tabuk je thokokjak tongmani, tabuk je phemolokjak tongmani, chwng nukha thangnai 2017 20 July o jephru IPFT ni president NC Debbarma Tipraland mankha hinwi samani yagulo sara Tripura ni Tiprasa rok twma sikla, twma sikli, twma bura, twma bwrwichwk kham tamwi mwsalaikha. He, Tipraland mankha, Tipraland mankha hinwi. Ebong aro kaisa sangbadik swngkha, Tipraland asole ma mankha ba hinwi swngkha. Kintu a borok swngmani chwng nugwi tongo TV bo. Kintu already Tipraland mani se paikha hwnkha. Tangwi tabuk bwskangni 5th December o ADC elaka strike na already পেয়ে গেছে। Tipraland যদি পেয়ে থাকে, কেন বন্ধ ডাকবে, ডাকলেন কেন? Tangwi bondh rw, manjak se hwnkhe, ta question tongo. Hwnkhe, aboni ulo tamo wngkha, thanai Bidhan Sabha saltam wngkha, tangwi Bidhan Sabha bo tulpar khaiya. NC Debbarma tangwi bo himself a dino Tipraland ni prostab tubuya. Ang chwng udahoron no naio je Chandrasekhar Rao 2004 o Congress bai alliance wngwi Telangana rajyo ni gothonni bagwi jokhon naki bo labour minister wngkha, wngma ulo Congress khelap phaikha. Aboni ulo Chandrasekhar Rao resign rwui bo montri bo resign rikha, MP bo resign rikha, rwui teisa bwchaui bo fight khlaikha Telangana ni bagwi, ebong onoson tongkha, onoson tongma yagulo chwng tini nukha, ang tini sana muchungo NC Debbarmano nini himot tongkhai, you should resign from minister, from MLA, ebong nini Takarjala o by election khlaidi, ebong nini tamjika mumu Asrambari o Mebar Debbarma, Mebar Jamatia resign rwui by election khlaidi. Chandra Shekhar Rao hai himot tongkhai, chwng tini borno sana muchungo. Obo hai thokkabas, obo hai dukkabas, obo chini Tiprasarokno ses khlaina naio. Ang obo wanjwi jatino kundin dus na naiya. Wanjwi jatini kuno oro dus kwrwi. Chwng Tiprasarok se chini se dus. Aboni bagwi tini chwng swngna naio NC Debbarma ebong bo tiyar tongthon history bono question khainai. Je nwng blunder khaimani, nwng deceive khaimani, nwng protarana khaimani, ei Tipra dophano. Oboni bagwi chwng tini, aboni bagwino tai kaisa swngna muchungo. Tini je wngkha bo je obostha o tabuk chwngno thokok tongkha, ta khe Delhi thangna po. 12 tarik, 21 tarik December o manjak se hwnkhe, Tipraland manjak se hwnkhe tangwi Delhi thangnani. Ar tei kisa kok, jokhon naki wngko, alliance hingo, puila saka NC Debbarma 56 seat bwchanai, aboni ulo sauka 26 seat bwchanai, aboni ulo khai 9 seat o se phaisu. Tam mankha, chwng oro question khaina muchungo, manisa kung tangma ma bagwino Tiprani o Tipraland o phali rwkha BJP no. Tini governor tamo asas rwkha thangmani pore? Sabo? Governor. Tini governor saka, yes, chwng bono direct saka, asas mane saka, nini bo daitto as a father, India khe father, pas bai tongo, khorokba tongo, khoroksa deprivation, deprive, tai takhuk bwrwi khe well to the person, well person, bongni richest family, ebong tai takhuksa khai kwmana nai tongo. Ei takhuksano mwthangna bagwi khe India government ni daitto kwrwi da, responsibility ta, abo khe chwng saka, yes, responsible chwng khe chwng tam panchiri, chwng to Bharat bai kangna hinya, oro wanjwi no khlaina bo hinya, wanjwi ni birodhi bo chini kunu kok kwrwi, karon borok bo phaikya, tabuk khai oro tamo se kamo, takhuk bukhukni jaga bangna se. Obo khe compromising demand. Dal Tripura ha obo compromising demand. Abo kuno Bangali jati no chwng oroni utkhat khainani chwng slogan ya bo NRC ni proshno khaikha. Chwngno na chwng NRC bepar ani chini kun satai kwrwi. NRC abo tamo se bono abo kubuni dolni chini IPFT Tipra hani khai Tipraland, Tipra ha, abono chini mul demand. Acha, sunen.